Lage, aro hosting lage, jogajog mone guriba. Te ibe mor ejono ye degongor tomare. Abil agency join guri pariba. Te ribot age. Igun ole host, jigune host sigunotte degongotte ei level up rule. Jigune level 1-ot ai, 2 ghonta judi daily online-ot thele live-ot, tahole 3000 guri pebak coin ingiri age. Te age level-ot 5000 2 ghonta dine, ingiri guri age bekkanit. Te jigune notun host, daily 2 ghonta guri sat di song theba, tha puribo. 10,000, 10,000 guri peba ghontai. Te jigun puron host, 2000 guri ghontai. Sigun ole host, mole jogajog guriba, reward, saptahik reward peba iyot, reward. Te jan point, iyot point agon, ibe point sei pariba. Te iyot coin agon, recharge gurile. Te auto verification, iyan verification gora poribo. Verification gotte somoy mor Habil agency ID bo de puribo, 1010-3. Search gorle peba, ibe active guribo. Jigune host, sigunotte. Te agency lobar ole mor description box-ot ek link peba, host link. Jigune host registration guribak, sigunotteyo age. Jigune agency lobak, sigunotteyo age. Ne link-o peba. Te mor agency ole iye tumi dego agency ID bo mor 10103. Ibe hintu hamakkai mone ragiba, daiba. Abar ecche onyo ejonot gele hanikkan problem ole male ba tenga tulode problem da, jegun ekkan somossa dega dile apps-ot, seni sujog no peba. Abar ecche judi onyo ejonot join dile, te mo loge judi ham guribar mone hole, ei ejono ID bo click guriba, press guriba, confirm diba. Indi to mor review ebo, review ele mui review-t accept gurim. Toma indiyo ekkan SMS jebo, accept, agree, agree gule oi gelegoi. Confirm. Mo under-e ham guri eba. Iyot self withdraw age, sen ekkan sobi di. Tomar nijo bank account detail daline dali withdraw guri pariba, ingiri withdraw. Iyot bank detail, iyot bank detail guri age. Iyot olode 1,20,000 ole 800 tenga guri peba. Bujilani? Ei ingiri age, iye tumi dole so iyeni. 4,80,000 olode 3200 tenga ebade. Te iyot tabe sang mui, mo bank detail jong, 36 tenga fees nibakke ai, 800 tengare. 36 tenga fees, te GST diba, di paide. 776 tenga hebade 1,20,000 ole mane. Ei babe. Te ene 4 lakh ole mane, 4,80,000 ole mane 3107 tenga peba. 144 tenga GST fees habi nibakkoi. Iyar guribo ekkene GST sara bajibar nei ar. Bola olode pore sigun. 1 koti iyot. Hajar, iyot ole 8000 tenga income. Ole male 360 tenga iyot commission tara GST habi nejan noi de. Te iyen degelung. Ikke tomare degem. Te live-ot tingiri jeba, iyot ole live-ot eba. Ei babe iyone jigune host sigunotte. Room age, ei room. Room-ot click gurile ei babe. Bas, ei babe click gurile oi gelogoi. No degem siyen. Te aro room. Iyen ole party room. Party room-ot ingiri thei pariba. Click gurile iyot dabele oi gelogoi ingirinei. Bas. Party. Te iyot olode message, message ebo eibabe. Te me option-ot my room, my agency, igun ole agency gunotte. Te thik age, ar video bo lamba no gurim, mole jogajog guriba.